Hamuale na toras nidak danakon, dida hamudo ya nakon muna haholongan ni roh hamuna, jong dison. Tama jumolo madok mauliate hamu sadarion tu debata, ala ni sudi asini rohana na sailaon. Ai di pangolu donasida rasi rasa nuaing, jala sanga di boto nasida hata ni debata, dohot dalan tuhangoluan. Alai tamado ingoton muna sadario nakapabahenan muna tuaka anak kon munaon. Aidang dilekot debata akadak danakot tuhamu asadong dongan muna mangula-ulaon sabing. Alai asa ditugu jangla diajari hamu donasida mangihuton hata ni debata ido bahen na dilehon. Ditangyak ko kamudo ganu pari ya nakon munaon na sailaon. Asa unang mago nasida, molo dihilala hamun waeng hurang ni pabayanan muna taringot tuaka ya nakon munaon, tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna, martangiang mahita. Ade amanami amani nasana targoar ama di banua gijang dohot di tanon, sai tangikon matangiang namion, cakon maak kadak danakon gawe yanakonmu asima roham lehon matod di parbadia itu roha nasida asa gabe sisianmu nasida rodi saleleng-leleng na molo tung nahurang pabahenan nami nasai laon tu nasida sai sesamai sai unang matar gasip nasida jala unang loas mago manangise nasida binahen ni pangalaho nami asima roham satu tanganmu mana sida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamuaka natoras. Hamuaka danak nahina kolongan ni debata. Najong dohamun waeng di jolo ni debata nama mereng torus tu bagasan rohamuna. Dohot di jolo ni huriau. Nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni rohani debata. Daktar bahen hamu bemar sidalian sogot diari paru humani. Molo ingot rohamuna diakka ari ningolu muna nasal pui. Tamama dok mauliate hamu tu debata lani sudia sini rohana. Jala molo dingot tamu akka pabahenan muna nasoture. Tama marsak di hamu sadarion marningoti. Boan hamu maluhut nai tu Tuhan Yesus. Asa dise sayalani mudarna nausehu mokop pamu humokop pardosa namanopoti dosana alai paubahamu marohamu huhut pukahamu maparangin ay baru ola ni sadarion asa dalanan muna dalan nagugoti namar hapatian tuhangoluan sisa leleng ni leleng na atau ngalusi hamuma na husukutonon di jolo ni debata dohot di jolo ni akka dongan na pungudison. Di parhatutu roham dohata ni debata na ginuruhonmu na sailaon. Holani do dalan tuhangoluani alusima. Olo dohosian nasa roham tumudalhon dosa. Jalaolo doho tu joloanon mangikuton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu alusima. Uludoho makanguluhon haporsiaon nasitongi nahinati dakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan darubi dohot di padan nai paru alusima atong marpada dohamun waeng dohot debata nabadiai di jolo ni huriaon tunguna ngose hamu sai burju mahamu marningot saluhut nai asalam hot hapor siaon muna martangiang maitang alia manami jala debata nami suruh matod di parbadia tu roha nami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus ulehon hami maroha nami baheningananmu olat neon rodi saliling nileleng na suraton cala sahapi matusi sude naung kuoloi hami sai paujung maulaon na pinuk kami di bagasan roha nami ramoti mahami sa sudena unak tu hamagoan sugut manangise sian hamion tugu jala iring-iring mahami ganu pari asa sahat hami tu angoluan na sora suda
Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong hati dakon hamu majolo ha porseon muna. Au porsea. Au porsea di kata Jehova, ido ama karugo nasa kudustan, natumo pala ido tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di kata Jehova nasa jari, iman anak ibu Maria, naga beloyan siaton di Barbadia, anjorak soal hubungan. Ido tuhata, natumo na benik, di pangumuman isilatus. Nama teta kajo tulibana di kau binasila. Nama teta bantu dung dinamo. Nama mulak mengoli dari Abdullah. Nama anak suruh lau hudud siang menjadi kata Jehova. Aman air karugo nasa kudusai. Di sini di mana mulai mengulak sobat tutano. Mengulang mengulur nama. Au persia di lebih Barbadia. Jalan sana kuliah nabadia. Kuliah atau manfaat seserta dia, dua yang sesat dosa, dua yang lain nama nolong mengurus sobat dari mana Maria, dua yang membawa sasaran sudah. Amin. Hata si Paingot di si Audrey Daniela si Mancuntak dinamakan tidakon haporsiona di Bagasan Sadarion Minggu tanggal 25 September tahun 2022. Matius 5 ayat 3. Martua ma napogostodi aidinasida do harajaun banua gijangi. Parangehon mahatan di debata naginuruhon mi ai ido hanguluanmu. Jessica Victory. Hata si Paingot di si Jessica Victory Kesia Natania Sagala dinamakan tidakon haporsiona di Bagasan Sadarion Minggu tanggal 25 September tahun 2022 poda walu ayat 10. Sejako kamuma pangajaraku unang tagunan perak jakon hamu parbinotoan lobi sian sere palaki parangehon mahatan di debata naginuruhon mi ai ido hanguluanmu. Jalamu mapasu-pasu set Tuhan debata matai dot senanak na Yesus Kristus Tuhan tai dot siat tod di Parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugui mangulahon nasa nadingkan. Amin. Akan napinar hamaol ni debata nunga gabe dongan sahuria jala dongan sapanganan hamu mangaton parpadanan nabadiai narga situ tudo hamu ditobus unang ului hamu bedosa dohot sibolis ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi asal matotong rohamu na tuibana jala togi honon na do hamu masuk tu harajaon banua gijangi martangi yang mahita alia manamina di banua gicang ngasi maroham dinasida akan apina sahat nuaeng tuho sai ramoti manasida marhite-hite tod di Parbadia sai pahot manasida di Bagasan padan naung nioluan nasida nakin sai Parbadiai manasida di Bagasan hatam asatarida haporseaun nasida tujuluanon mar hite-hite parange nadingkan. Amen. Anak-anak kami,